Amasapen in hitobang damna le phat hoi phat pha eipe kit uva, Pa Pathen chu avel vel in thangvahna ipe kit masapen uvin ahi. Muntina um sopi u le nao loi le pai ho jouse, Impact TV Kuki Channel Chipin Thei Talk Show angailu a hin ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Chule keima anchor Ngaikim Khongsai in lemna kahin nei in ahi. Tu phat masanga ana chesa date 14 October 2022 ni a, C Unique Restaurant New Lambulane muna Impact TV Kuki Channel kum nga lhinna kimanna ahung kalsong ho jouse nachung cheh uva, producer Pu Khailun Khongsai le core committee ho jouse in nachung cheh uva kipa thu kahin sei uvin ahi. Tuni lha ilah uva kihoulim khompi dinga guest a inei u chu ahile, tu masang jep ma Manipur University noiya Bachelor's degree result ahung kiphondoh toh kilhona, eiho jat le nam sunga jong tahchapa tahchanu tampi in lolhinna pachatna sangtah tah ahin nei uvin, rank list a pan ahin la uvin. Chutoh kilhon chun chuho jouse lah a, tuni lha a hi, eihon jong ilah uva mi thum inei uvin, amaho toh chun kihoulim khomna ana nei diu ahi. Ipi hile amaho thum chu keiman phondohna hin nei masang kate. On my left we have Nulun Nengcha Lhouvum, BSc Botany second rank ahin, alaiya eitopi u ahile, Nungah Veingaichong Vaiphei, BSc Physics 10th rank, and chuteng le on my left corner we have Miss Lamchonghoi Lhungdim, BA History 10th rank. Amaho jouse hi tuni lha hi ikihoulim khompi diu ahin, nangho jouse chungin kipa thu kahin seiyin, naphat manlu tah u nahin dalhah uva, eiho chilai Chipin Thei Talk Show ngailutna jal a nahung kalson jeh uvin, nachung cheh uva chuteng le, na inkote na family chungin kipa thu kahin seiyin ahi. Ipi hile kihoulimna chu ipat theina diuvin, nangho in self introduction na, nangho chanchin thu mipi ho jouse het thei dingin hin sei uvin lang, chuteng le, na high school u hen lang higher secondary hijongle school background jong hin sei paipai leu chun kipa um inte. Amasapen a, hitobang phat hoi phat pha eipe a Pa Pathen chu thangvah in um hen lang, aban teng le Impact TV te chunga jong kipa thu kahin seiyin. Keima min chu ahile Hatneineng Nengcha Lhouvum kahin, kapa min chu Seiboi Lhouvum, kanu min chu Neilam Lhouvum. High school kahung pass dohna chu ahile Eklavya Model Residential School, EMRS, Saparmeina ahin. Secondary council kahung pass doh kitna jong chu EMRS mama ahi kit in, abana ka graduate na chu ahile Damdei Christian College ahi. Ngaichong. Keima min ahile Veingaichong Vaiphei kahin, kapa min Lamjahou Vaiphei, chule kanu min Tingkhohat Vaiphei ahin, kum 21 kahitan, keiho hi ucha mi nga lah a ani channa kahin, high school kahung pass na hi ahile Omega English High School Leimakhong a ahin, 2017 kum in kahung pass in, chule secondary hi Damdei Christian College Talaulong Motbung a kahung pass in 2019 a, chule graduate jong hi Damdei Christian College Talaulong mama a graduate kahin chai ahi. Kipa um e, Chonghoi. Kamin ahile Lamchonghoi Lhungdim, kapa min Thangkhochon Lhungdim, kanu min Vunglalbek Lhungdim. Kachennau kho chu ahile Elsibul, tua Tuibung sah ho ahin, kakum hi ahile 21 kahin, keiho hi ucha mi nga kahiuvin, athumna kahin, ka school kaina hile high school toh higher secondary hi Saint Mary's Higher Secondary School a kahin chai in, BA hi Rayburn College Gangpimol a kahin chai e. Kipa um e, nachanchin thu jong hoi mama in na. Ipi hile, Nengcha hi jinei nahi tan na. Ahile nangni chu nungah nahi nalai in, Nengcha hin aloipa min jong hin sei paipai le kipa um inte. Kaloipa min chu ahile Lamginsit Lhou ahi. Nang Lhouvum ama Sitlhou na. Akho hi Lhouvum a nache che jeng ding ahi na. Tua hi, ahile hin, further studies a nakigot uvam, Nengcha? Further studies dihtah mong mong chu kakigo deh pon na. Ahivanga hi, B.Ed kasim nom in, kei teacher langpang hi katha nom in, themkhat ga kisim be hen lang hile katha nom. Kipa um e, ahi mama in, Ngaichong. Further studies a dinga nakigot nam, makho a ipi bol dinga pha nasa? Kei jong na tua vang hin master vang chu ka join tapon. Ahivangin, khonung te a, aban kit teng le na, tua hi teacher toh jong ka kop ahi jeh chun, khovei teng le further studies kibol hi jongle na. Ti coaching hall a na, aban teng le B.Ed jong hi kabol nom e. Ahi, kipa um. Kei hi ahile, kei jong amaban MA ho bol talouvin, coaching ho joh kala in na, bana competitive exam ho a tou ding kakigong e. Ahi e. Further studies hoitah in kigong hen lang, master ho, PhD ho gei in kibol hen kiti jongle, eima chu ilungtup dihtah umlou le chun kan dihlou ahi na. BA, BSc chan hoitah isim a, chi jou a pat na coaching ho hoitah ila, eima ni phat hoitah kimanchah le kilolhing ponte tina hi deh poi na. Eima aim in life, eima lungtup min apoh ahin. Aim in life kahin phah toh kilhon a, khat, na aim in life um tei ding ahin. Ipi hi bol dinga nakigot um ahilou le, ipi lang panga thanopna nanei uvem, na aim um kasei thei leu chun kipa um inte. Kasei ma banga chu kei chu, service dang dang jong chu kadei soh kei nan, ahivanga, hiche kahung lolhinna jong hi ka oja ho jal ahi jeh chun. Teacher mama kahi nom e. Ni, ahoi mama e Ngaichong. Kei jong, dei le tup chu tampi chu, dei chu aum nan na. Numei hina chun kei jong thil dang thanopna chu tampi kanei in ahivangin, oja lang panga hin na katha anom e. Kei hi kaloi teni a sanga hung kikhi jep ding ahi. Civil service langa ki prepare a exam tou ding kakigong e. Nabonchauva, abona hoi soh kei pai thei khatcha umlou. Ajeh chu ithanopna lang pang chu hoitah pursue ibol a, i dream chu idal phot phot na ahile chun kilolhing jeng ahi na. Oja hihen lang, officer hihen lang, aneo pen a gasei dia peon cha hijongle, ibolna chu ithanoppi a, ilunglutpi le chun mi ngailut jong kichang a, chuteng le eima jong ichang a, iti sei ding ham, self satisfaction ti khat aum in na. Chan chunga lunglhaina, lungoina kiti pa kha um thei in, chuchu umlou a le chu ipi kibol jongle kanlou ahin. Abana kahin doh nom kit chu hi a le, na result u ahung kiphon phon a hi, iti ham, nangho jong pass mai mai hitalou na, pass ho jouse lang ahoi loi. Ahoi loi lah a jong rank list a hung jao jeh uva chu kipapi um mama jeng in, inkote ho jousen kipah ding ahin. Ahile na result u ahung kiphon phon a hi nangho nalunggel uva hi ipi um masa pen am? Rank list a namin u hung jao jao a chu na. Nalung uva chu ipi ham khat nagel masat pen diu hin, koi nagel doh pen uvam ti chu kaga het nom in, nahin sei thei diu ham? Ka result hung doh doh chun kei vang chu topper list a jao ding vang kana kiging cha nai sai pon. Effort chu ijat ham khat vang kana pe nan na. Ahivanga chu ka effort pe mana chu kei vang, topper list a ka jao dinga kana kiginchat lou. Chijeh a chu topper list a ka jao ve tia hi ka inkote hihen lang oja hon ipi pi jongle WhatsApp ma hi hin thot jo uva ka min kaga kivet na le second position a ka hung chu. Ka kipah mama jeng in ka insung mite chunga, kipa thu sei jou lou ka sei in. Ajeh chu amaho support jal le, ka teacher hon eihil nau le, eitahsan jal uva hi, hichan gei ka phah hi ti chu kaga sei nom. Kipa um e. Kei jong result hung kiphon phon a chun ken jong ka loi ho hin, ka loi hon hin thot hin ken jong, cha chun kei jong ka kipah in, result hung kiphon phon a chun kei jong chun, hitabang, topper list a jao dinga chu ka gel jong ka gel kha lou ahin hijeh chun topper list a hung jao jing chu, ka kipah in nilhah lang jan lang hita in kei jong ka kipah behseh in Pathen ka thangvah in chin, ka nu, kei, ka nu, ka inkote toh kei hi mun chom chom a ka um jeh u hin, ka nu chu jan a chu ga kol a ga hetsah jing de kati le imu tauvin de kati in kong jingkah kong kha kha hin ka nu koma ka sei in na, ka kipah in ka nu koma jong kipa thu ka sei in, chujongle, hitabang lolhinna ka mu ho hi na, ijakai hi, keima hetna le chihna vang hilouvin Pathen in hetna chihna ijakai hi Pathen a kon ahi in na, Pathen in hetna chihna eipeh a damna eipeh jeh a hitabang lolhinna ho hi ka mu ahin ama jal a ka mu ahi jeh hin na, Pathen ka thangvah e. Kipa um e. Kei hin amasa chun result su jong hi kama het vah pon na. Ka loi hon, ipi ti ham congrats in bol uvin tin le, kei chu ka lungdong kei in ipi ti ham kati in tin. Ele ka vet le result na so in ka tahsan poi in na, ka min ka mu in le. Hiche chu ka tahsan lou jeh chun a roll number wise a, a tha a division wise a, an thot ho ho ka roll number ka hol tho tho in na. Ka lungthim a chun ka kipah in Pathen ka thangvah in ka nu le ka pa koma jong ka sei, amaho jong akipah cheh uve. Kipapi um mama jing in keima tah ka kipah in ajeh chu, tulai kum dang phat dang toh te dingin tu chunga hin eiho eimi sunga na, hitia rank list a hi hung pang ho hi mi na tam mama jing uvin, nangho jong hung ha kibol cheh uvin lang, Pathen in phattheina boh jing tahen ti chu kahin sei nom ahi in. Abana kahin doh nom kit chu hi a le, tua rank list a hung jao hi, what's your passion from the beginning na? Abul patna chu nana kigot u ham ahilou le, abul a patna chu, chi hi kamu teitei tia nana kigot u ham ti chu het nom aum in na. Ti chu naga sei thei diu ham? Student hina a chu, topper a jao di khu mi jouse passion ahin na. Ahivanga chu kei vang chu, topper list a gajao mong mong ding vang kati dih pon. Ajeh chu ipi ham ti ahile, kana jao kha lou hita ahile, kalung lhadai thei chu. Kalung hung lhadai ahile, kathanopna jouse hung mang khante kati jeh a chu, kana kigot behseh lou hi. Ahivanga chu work, hard work na, naham kibol jeh a namu thotho hin. Khat langa gasei kit jeh nang jong, jinei nahi tan na. Hinge jinei chu, abai e kiti jongle nungah sanga chu boi jep teitei hin hijongle nangin hoitah a naphat ho nakimanchah them a, hitia chu naham kibol a. Chuteng le na family ho, najite lang hijongle, nang lang hijongle, na support uve ti chu akimu thei in na. Amaho jouse chungin jong, mipi ho jouse thalhengin kipa thu kahin sei e o. Ahile tuin, Ngaichong nangin hin sei o. Simlai chapang hina a chun na, nu le pa ten jong, adeisah mama diu ahi in na, hitobanga rank list a hung ding chu en jong, kidei mama ahi in ahivangin, hitobanga rank list a jao ding chun kakigel jong, kakigel kha beh ahi in na. Lunga chun, hitobang chu thanopna chu ikinei nan ahivangin, hitobanga chun rank list a chun hung kijao jouvinte ti vang chu kakigel dih ahi. Kei jong loi teni sei ma bangin, abul a pat a chu, chi kamu teitei ding ahi ti vang kanei poi na. Ahivanga kalekha sim sunga chun, kei hi BA History Honours kahi in. History chu syllabus ho ahilou le kasim ding dol na, phatah in kana kisim e. Hinge, chuchu ahi jing e na. Hoitah a iphat manage ikibol a chuteng le, eima in, ichan chunga lunglhai ding kiti pa hiche ahi in na. Hinge, nangho sanga nopsa hilou le haosa mi tampi um maithei ahi, kimanchah nop tahtah a kimangcha a, lekha sim nom lou ahivanga chu golnop ma bou hinkho mang mi tampi um inte ahivanga. Chu jouse lah a, tulai khang chi dan hijeh a chu chu aumlou thei ahipoi na. Chu jouse a kona nakikangse jeh uva tuni hichan a hi pachatna sangtah nahin nei uva, chulai mun a hi kihoulim khom thei dinga i um u hin. Platform jong hoi mama in na. Ajeh chu mi jouse chang nom jongle chang thei lou hin nalunggel u. Ahilou a le nalunga um ho naseidoh thei uva. Nang jal a mipi ho jouse in, nanu napa koi ham, na ojate koi ham ti ana het diu ahitan. Nangho dia platform hoi mama ahi in. Masanga nana ham kibol nau tua hi aga naneh u ahi. Ti sanga hoi jo phaja hung hapan cheh uvin lang aga chu nahin neh to peh diu ahi ti chu kahin sei nom ahi in. Tua bana kahin doh nom kit chu ahi a le, tuchung nalolhin nauva hi koi credit napeh nom pen uvam na? Mipi jouse kipeh nom jongle, ipeh nom ten mi khat mi ni um ding ahin. Ibola amaho chu credit napeh nom ham and why ti chu hin sei tha paipai uvo. Amasapen a credit kapeh nom chu ahile, Ma'am Apsara amasapen ahi. Ajeh chu botany hi kaneo a pat a kana lunglutpi lou khat ahi. Ahivanga college, Damdei College kahung lutna kona hi, Ma'am Apsara ho, a English jong hoi a, a teaching jong fluent na na. Aman ka interest lah dan chu, ahi in. Ahivang, vangset umtah chun ama first semester, second ho kachai jou chun, aki transfer kit tan. Hijongle, oja ni mama eina holpi kit uvin. Botany kalah ding hi ahile, oja phate nei holpi diu ahi kati na. Ajeh chu botany hi kei abul a pat a hi, ana hoi pan ahi ta chu. Ama oja, ama, Ma'am Apsara jeh a chu ahin. Aban le, oja ni eina holpi be kit uvin, amani chu hile Miss Kajol ahin, aban le khat chu hi kit le Ma'am Chanchan na. Amaho thum in eitilkhou le, ipi sei da, patient eipeh thei jeh uva chu chan gei lolhinna kanei ahi ti jeh na chu amaho credit kapeh. Kipa um e, Ngaichong. Amasapen in kalolhinna chunga hin na, Pathen in ijakai hi, Pathen a kon ahi jeh chun, Pathen chunga kipa thu kasei in na, ama credit kapen. Ajeh chu aman, ka oja ho jouse jong chu ama in damna hetna chihna apeh jeh a chu amaho a kona chu hetna chihna chu keiho jong ahin peh son u ahi jeh chun na. Ijakai chu Pathen a kon ahi jeh in Pathen kapeh in abana ka oja ho ahin, Damdei Christian College a ka oja ho ahin, chule athum channa a chu ka inkote na, ka insung mite, ka loi ka gol, ka sopi ka u le nao hon ngailutna, amaho ngailutna ka chan jal a na. Ka school kaina, ka college kaina, ima jouse a chu amaho lungset ngailut ka chan jal a, amahon eitosot jal uva na, hichan hi kahung lut na. Ni nge kipa um e, Chonghoi. Amasan, Pathen hitabang a na, damna phat pha eipeh a tuchan eihin pui jing ama chunga thangvahna kapeh in, ka nu le ka pa ahin, tuchan ka lekha simna dinga hi Pathen ban tah a na, sum le pai tha le jung senga, lunggel senga na ichan ham khat a, hitia lolhing tah in koi thei amaho chunga kipa thu kasei in na. Abana, ka nu le ka pa ban tah a ka oja te na, school a hoi deuh a tilkhouna toh, lungthim, ka nu le ka pa ban tah a ngailutna eipeh uva lekha lama in tilkhou jal u amaho chunga credit kapeh nom e. Kipa um mama jing, credit napeh ho jouse jong kipa mama diu ahin. Hinge, tulai hi mihem akihi jeh chun seiphat pachat ho hi kadei poi hijongle kidei mama hi mihem hina jal a chu na. For example, tekah na ga sei dinga chu, nangho chun mi khat hoitah a naboipi tau chu na. Naphat ho jouse nasuhlut uva, nangho bol ding ahiloule, nangho thanopna chu dalha mi khat hi nakithopi tau. Ahile ama chun, khonung le nangho chung imacha kipa thu hin sei da le nangho napan nau chu ipi ti sei ding ham, panna bei tabang hiti ta chu. Ajeh chu nakhohsah nu, nakhohsah pau chun, kei kakhohsahna hi ahepha poi ti a kilah jing thei chu la na, min kipa thu hiti a chu ichunga sei lou le chun. Hinge kipa thu chu kon amo sei sei ding ham. Itoh dungjuia chu kisei ding hijongle, nangho in jong chingthei tah in hoitah in kipa thu nahin sei uvin, Pathen hihen lang, na oja teu hihen lang, nanu napa te ho jouse jong kipa mama ding ahin. Tua kahin doh nom kit chu hi a le. Hinge mihem hina a chu lolhinna iti le tampi aumin na. Lekha sima lolhinna aumin, ahilou a le chun thil danga kimanchahna lolhinna aumin, business langa lolhinna aumin, lolhinna hi tampi ajat jat aumin. Ahile nangho pachanna sangtah nei khat nahi phat uva chu, chutoh kitoh a kahin doh nom chu hi a le, lolhinna hi definition kipe ta le, nanghon ipi ti lang panga define nabol diu vem na, nangho gel dan, naga sei thei diu. Keima gel dan a hi lolhinna kiti hi aneo hile, alen hile, ibol jouse chunga na, kipah tah a aga san pa ho, keima dinga lolhinna kati nom e. Aneo pen a ga sei dinga, tua topper list a kaga jaona ho jong hi, keima dinga lolhinna ahin. Kana kinep lou le, kana ginchat lou hi vanga chu, ka effort pi dungjuia chu, ka san ahi jeh a chu, keima dinga lolhinna ahi. Keima geldol in lolhinna kiti hi na, eiman thil khat ilunga igel khat, chi chu kabol ahile, chi chu kamu ding ahi tia kinepna neitah a thil khat kibol, itoh ibol ho na, kinepna neitah a kibol a aga imu pa, aga ikisan pa khu, keima geldol in lolhinna ahi ti kagel e. Keima geldan a lolhinna hi, eiman ibol khamkham na, itoh theichan thil khat ibol got a chu, ithanei sunsun ipi a, ibol theichan ibolna a, a result kimu pa khu, lolhinna in kakilah e. Nangho geldan cheh a nahin sei u hin, abon in paithei khat cha um hin, ahi soh kei in na, adih mama jing in. Tua kahin doh kit nom chu hi a le, oja hi tampi aum e na. Oja hi tampi um e hinge, chi oja hi mihem hina a chu chapang in ahet thei oja um in, ahet thei lou um in, chi chu seisetna hipoi, tulai alhangpi chi dan ahitai na. Ahile hin nangho geldan a hi, oja khat hin, oja khat ahi ngal tah le chun ipi ipi possess abol ngai em na, ipi ipi character possess abol ngai em. What would be the role of a good teacher according to you? Ti khat kahin doh nom in, nahin sei thei diu ham? Oja chungchang thu gasei a hile, keima tah jong tu tadi a hin, Mount Sinai School Motbung a khun oja in kapang in. Ideal teacher hina dinga hi keiman vang amasapen tah a punctuality hi kadeipi pen tah e. Punctuality hi aum louva hile, ima jouse, toh ithamna jouse a hi mi nungdel a kimah thah ding ahin na. Aban teng le, punctuality hina dungjuia chu chapang ten eivet jui thei ahitan na. Abana chu hile, lekha sim lam, lekha hil lampanga hi, chapang ho lunglah thei dan jong thep ngai jin na. Chapang ho hi iti lampanga kahil a hile ahet thei ding ham. Ahilouva hile chapang lung chu jat chom chom um ahin, alunghat jong um, alunglhom jong um, alunglhom toh, alunghat toh dungjuiya chu khen ngai in na. Aban kit le oja hin, aphat tina hi chapang ho hi vetkolna pe jing jing ding. Rules and regulation jong phate abide bol ngai na. Ajeh chu student ho jong rules and regulation kisem peh chu. Amahon, eihon ijui louva, keihon kajui louva hile student hon jong keiho mona a kona chu, excuse akisem thei u hin na. Hiche jeh na chun, teacher ho jong hi, rules and regulations school in asem toh dungjuiya hi abide bol ngai e ti kasei nom e. Nge, nge, kipa um. Kei ga geldol in na, kei jong tua hi, kei jong oja kahi in na. Oja pha, oja hoi hina dinga chun, amasapen in ken jong, well discipline hi ngai kasa in na. Anina a, tai chapang ho toh communication pa hi, communication skill hi, nei ngai jin, athum channa a chu, sympathy na, empathy, chapang ho toh kikah a chu na, kihetthem tona, kilungsetna, kingailutna chu aum angai. Kipa um in abona na hoi soh kei in. Tulai oja ti vanga chu hinge chapang ho chu, rules kisem peh a na, ningcha seidan a chu. Chapang ho bou a ahipoi, oja ho in hoi tin chi chu kifollow henlang le, sei sei ngai tapoi na. Action speaks louder than words kiti banga khu. I um chan a chu ipohdoh a le chapang khat chun, inung chu ajui ding mong mong ahin. Adih soh kei in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei, nangho het dan, nangho gel dan a hoitah in hin sei soh kei uvin. Ahile tua bana kahin doh nom kit chu ahile. Lolhinna khat kiti jongle nangho a lolhinna hi mi asang aja kitetna, eiho jat seh seh hitalou na, eiho Manipur sunga jat le nam tampi um ho kitetna hitan, chua lolhinna nahin nei u hi ahoi mama in, chutoh kilhona kahin doh nom chu ipi ham tia le, naphat u hi iti manage nabol jiu ham na. Simlai chapang nahi vang uva chu, lekha bouseh a chu simna phat nanei lou maithei u hin, abang le kin um maithei, abang le, insunga boina ham na, kin ham um maithei, abang le chun loi le gol alou thei lou, kin a nachina kom jong um maithei nahile. Chu hoa jong chu nalhat thou diu ahin, ahile lekha sim lang panga hi iti naphat manage nabol uva hichan a hi lolhinna nahin nei thei u ham ti chu hetnom aum in adih in chapang ho jouse, simlai chapang ho het thei dinga naga sei thei diu. Simlai chapang kahi lai sunga chu socially na, socially a jong kakimanchah. Ka lekha sim lampang jong phatecha maintain kabol. Lekha sim lampang ti ahile most maximum time chu, atamjo a hi, alhangpi a hi 2 hours ho tabang kasim ji chu. 2 hours ho kasim e ti vanga khatvei le kajih, khatvei le kasim kom a um na. Khatvei le kalha le le kom ji chu. Chuban kit le ipi ham tia le. Ka lekha sim seh seh talouva, kei sports langa jong kalunglut na. Sports langa kiti le outdoor games, volleyball, badminton, indoor games ho na. Kalunglut in, kaloi kagol toh chedoh ding phat hi phat teng le kachedoh in, lekha sim phat hi teng le lekha sim phat kakikoi in na. Abonchakei a maintain kabol in, ka insung mite toh jong kilhakang lou hel in, kakihoulimpi jin na. Ka insung mite kiti le, tua kanu le kapa, anu, kapi keiho, kei dinga kapi, kapu te ho toh jong khun, kakikholai len to jiuvin. Aban teng le, tua kachenna kateh kakhang te jong, abonchakei uvin, ka lekha sim phat ho vang ei disturb pi ji pon na. Jinei kahi tah jeh na chu katoh le tham in jong, ei mano jing chu, ahivanga chu amahon agel thupi pen tah chu hi ahile, na lekha sim di bou athupi e na. Tua exam nabol lai tah jong ahin tia asei jiuva na. Katoh le tham ijat um jong le chun ka lekha sim di phat chu, important na. Eipe jing jiu hi. Chuchu hi. Kipa um e. Keima hi, class 12 kahin sim chan chu na, nu le pa te, financially a keiho hi, family background hi na, financial problem hung um to pe hi jeh chun, insunga hi, sum le pai ho chu hung hahsat jing jeh chun, class 12 kahin sim chan hin, boarding a ka um in na, camping ka um in, 12 exam ka pe ding kon uva chun, hiche exam ka jo uva chun, ka nu hin exam ka chai uva chun, tua hi exam, class 12 chan hi, keihon sum le pai keihon kahin support uva na. Hita chu kahin tosot tou peh u hitan tua hi, nang le nang jong na, sum le pai ho a jong nang le nang jong kison tou thei nahi tai nati uvin. Hijeh chun kanu hin, college nakaina ding phat sunga hin na, nangin financially a na, college nakaina ding ho jong nangin, nangma ona nakibol thei hitai jong ati in hijeh chun ken jong, class 12 kahin chai chun, tuition ho kahin kilah in na, college, jingkah nilhah a tuition kalah in, college che phat le college kache in na, hita chu, graduate chu, hita chu tuition ho kakilah a, oja ho kapan a na, ta chu kahung, hita chu lekha kahin sim tou ahi. Okay, kipa. Lekha simna le ngai iti teng le keima phat man dan chu ahile, hitia lolhinna mu theina dinga chu sun le jan a lekha sim jong akihi poi na. Lekha sim phat ho hi, thil dang phat dang dang ho toh iti le chomcha khat bou ahi in na. Ahivanga chu, hiche phat chomcha cha inei sunga hi, thil khat bou kibol ahi pon tampi jui ding aum in, hiche ho chu aphat dungjui cheh a eima kibol dan a na. Asim phat hi kiumsah a, potdoh phat ho hitai chu abona kimang khom. Nge, nge, chuchu hi kipa um in, achung cheh un kipa thu avel in kahin sei kit in. Ajeh chu phat man dan a nathem da uvin lang na. Na phat u chu ahina bang hoiten manage ana bol da leu chun lolhinna chu namu lou mai thei u ahin. Hahsatna tampi um inte, kin le dong tampi um inte hijongle na lekha simnau chu priority napeh uva na. Nangho seh seh napeh u hitalou, na inkote in jong na support uva, nakithopi jeh uva chu, nangho seh seh lolhinna hitalou in, na insung pumpi u lolhinna ahi ti chu tuni akimudoh in, ipi hile. Tuin aban in khat hin dong be ing kating, na break masang in khat hin dong be ing kating. Tuchung na lolhinna uva hi, na parents ho na, na family hon ipi role alah uvam ti khat chu hetnom aum in na, mipi ho jouse hetnom ding ahin, tulai simlai chapang ho, nu le pa ho hetthei dingin jong hin sei pai pai leu chun kipa um inte. Ka insung mite panlah dan hi alen in na. Kei ka jinei masang first semester, second semester, third gei a hi, jinei lou lai kahin na. Ka jinei masang gei a chu ka pen le ka insung mite toh lhakhom kahin. Ka insung mite hin imacha dang jong thupi sa ji pouvin, ka lekha sim ding hi bou hi, amahon thupi sa ji. Ajeh chu ka insunga, ka ucha ho lah uva kei hi lekha ka hetthei dom pen hi jeh a chun na. Lolhinsah tei ding hi ana go ji, eina go jiuvin, toh le tham dang dang jong ei suto ji pouvin. Ka lekha ka vetna hile chu amaho chu lung kipah jeng jiu ahin. Alangkhat na amaho lunggel bang kana chon jou lou vanga chu, ka chenna kit na jong chu ka insung mite, ka chenna ka insung mite, ka te ka khang ka ji gei in jong na, ei support in, kei hi lekha ka simsah sah jeng ding ahi ti ana sei ahi ka jipa in jong. Chuban kit le ka insunga ka nu le ka pa, ka u na, ka u ka nao ka sopite ho gei in jong, henge kisimsah le pha ahi, ama hi themkhat lekha hethei mi ahi, tia hi agel soh kei u hin. Hijeh a chu ka tuition fee pe ding hihen lang private college mama kikai kit hi jeh a chu man nung man tam kit ahin. Sum le pai ho jong chu icha lou tah in amaho in eina pe pe jiuvin. Lockdown kum hung um vanga chu, lockdown jou lang peh peh a jong chu ka tuition fee langa hi ei support jing u. Alangkhat na tuition dang dang ho vang ka la pon na, kei le kei own effort na hi chan hung kan pha hi. Insung miten ka lolhinna dinga pan ahin lah dan u hi na, alen in, ka neo a kona amahon ei ngailut jeh uva, ei lungset jeh uva, lekha eihin simsah uva na. Lekha eihin simsah uva, tuchan eihin lhut hi ka inkote pan hat jal ahi in na. Amahon ei ngailut uva, ei lungset, ei ngailut lou, ei lungset lou, ei support lou hen lang hile tunia lolhinna hi ka mu lou ding ahi in na. Hijeh chun amaho hin, ka lekha simna lang hin adeh hin ka nu hin athupisah in akhohsah ji in na. Adang ho insung mite chun akhohsah poi ka tina chu ahipon. Ka nu hin ka lekha simna ding hin, lekha ka sim teng jongle ka nu hin ei toupi kit ji in na, ka la le ama alel kom le chun akichol ji vang a chun itham lekha ka sim a ahijongle na lel val ding tai nga tan ei ti ji in na. Ama hin, ka sim, ka thaset kom jongle mihem hina chu thasetna kom a hung um ji in. Ka thaset ni jongle ei tilkhovah pang ji in na ka nu hin. Chule, secondary chan chu aman, sum le pai, keihon kachang uva jong kihol thei lou kahi jeh u chun sum le pai ngailutna toh sum le pai a chu amahon ahin support tou uva, chule, college life a vang chu, keihon jong sum le pai amahon hetna chihna ahin hol toupi uva, hichan, hetna chihna ahin hol toupi jal uva chu keima jong kahetna chu, naote ho koma ka share thei a, amaho jal a chu sum le pai ho jong khan kimu a, hita chu kei le kei jong chu, hung kisot tou thei jeh chun. Chu ho jong chu kei pan hat jal jong ahipoi na nu le pa ten, ka inkoten eingailut jal uva, amahon ahin support tou jal uva chu, amahon ahin kithopi jal uva chu, hiche ho jouse jong chu keima ona hung kisasa theina jong chu amaho jal ahi jeh hin na. Ka nu le ka pa te, ka insung mite jouse chunga kipa thu kasei in, ka kipah in amahon apan lah dan u hi sang kasah in, ka kipana asang e amaho chunga. Kipa um e. Ken ka nu le ka pa panlahna kasei doh nom chu ahile, ka nu le ka pa hi midang ho banga kham nei jong ahipon na. Ka pa hi private teacher in apang in Saint Mary's Higher Secondary a khun. Ahivang hin 2012 ha, 13 ha kha a khun a chun ama hi dammona ahin nei in, diabetic jong ahin, cirrhosis jong ahin na. Hinla, chate hi, nga lang kahiuvin na. Ahi chu, ama hin ka lekha sim u hi akhohsah behseh jeh chun hiti hin apang pang jing in na. Tua hi, BA kahin sim u, third semester, fourth semester kahin sim ahin, ka nao aneo pen nu hi, leukemia hung vei kit in na. Ahivang in ka pa hin apang pang jing in tuchan gei a hin na. Tua ka lolhinna ho jong hi amani jal hi ti chunga kipa thu kasei nom e. Nge nge, Chonghoi kipa um mama jing in. Ibola hitia chu hung emotional doh ham tile anu apa, anu le pa, ti sei di ham. Hapanna chu aman jong chapang cha hi, ahivanga chu hoitah het thei ahi na. Lunggil tah thu hi potnatna inei lou a le chun imitna jong hi iti sei di ham. Mitlhi hi mo pot lou ahin. Nangma jong hung vangpha in lang, napa jong Pathen in phatthei boh jing hen lang, nanao jong Pathen in phatthei boh jing hen lang, na insung uva vangpha tou peh jing uvin lang, tua nang nalolhinna hi vangphatna kipatna chu hita hen ti chu kahin sei nom ahin. O, lungneo louvin hung pang jing in lang. Nangho jouse chungin kipa thu kahin sei in. Nu le pa genthei hahsatna ho hi chapang cha hi vanga het ngai ahin na. Henge tulai chu officer te iti vanga chu nopsa momo mi umlou ahi. Insunga chu genthei hahsatna chu um teitei ahin, ahivanga chu Pathen cha khat hina jal a chu, Pathen koma hoitah a ikipeh doh a itao jing ahile chun lolhinna chu eia hi thotho ahin na, Pathen eipeh thotho ding ahin. Ama bou chu, Pathen thu in, Bible in asei banga ama gam le chonphatna hol masa uvin akiti banga chu Pathen chu itahsan phot uva, Pathen lunglam chu ihol uva ahile Pathen koma chu, taovin lang jakhat thum le chun Pathen in phattheina hin boh a le 1000 a phattheina boh ding chu eiho Pathen phatna ahin na. Nangho jouse vangpha uvin lang, na inkote ho jouse Pathen in phatthei boh jing tahen ti chu kahin sei nom ahin. Ipi hile chol tauvin tin chomcha break ina lau hite o. Kihoulimna chu anom lheh jengin ipi hijongle naote jong chol tan tin chomkhat kicholsah utin break chomcha na lau hitin break jou jou le kihoulimna chu iban jom paipai diu ahi. Khoi hi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khoiju thengsel a kon kisem ahi. Khoi hi, Taste the Heart of Manipur. Break chu ana kichai tan, tun kihoulimna chu banjom paipai tau hite. Tua kahin doh nom kit chu hi a le. Hinge mihem khat hina jal a chu ilunga hi igel aum jin na. O phat chesa chi pen chu kakhel thei hile, o hung kile kit thei hen lang kaphat chu kakhel thei lou ti lunggel um jin na. Chutoh kisai a chun kahin doh nom chu hi a le, if you are given a power to change something of your past na, what would it be and why ti khat ahin, nahin sei thei diu ham? Kahinkho a kana kisihpi pen tah chu ahi ahile, class 11 le 12 hi hoitah a kana sim lou chu ahi. Kakisih dan dan hi class 11 le 12 a hi, ipi ti ding ham, nungah ahina a chu ikhalah lai pet tah ahin na. Iti tabang a chu oja hon eihil vang a chu, ilung chu lekha lampang a ana um talou jeh a chun na. Class 10 a jong chun lolhinna tamtah kana mu in ahivang a kajom jou tapon na. Class 11 le 12 hi, tu kahinkho kaga gel, kaga vel gel kit na hile, kisihna tampi kamu jin. Ajeh chu ipi ham ti ahile, competitive exam katou ji hin, kavet na hile class 11 le 12 lekha bou seh seh hi atamjo in athupi pen ten akidong jin na. Tua chu kavel gel ahile, kana ngol dan dan ho chu kaga kigel doh jin. Aphatechan na kisim hen lang hile, keima dinga chu competitive exam kana touna ho jong chu opportunity tamtah kamu ding ahin na. Ahinla kana lhahsam tah jeh chun tua hi ka cover up doh ding joh hi ahung ngai le tan na. Ipi jongle, kisih chu kisih jin na ahivang a, kisihna te le ibolkhel te ho chu step lah nan kinei jo tan ti tia kagel e. Hi mama. Ngaichong. Keiman jong kahinkho a chu, thil itoh ho jouse chu, apha atoh komin, ase atoh komin, thil ijakai kitoh jouse hi keiin ajeh neiya um ahi tin kagel in na. Thilpha itoh ho chu kipana thil, kipana jal a chu, kipana ho chu, kipana chu lunggel jong anom in na, thil ibolkhel, itohkhelna jong chu tampi um in tin, chuho chu, itohkhel, ibolkhelna ho chu aum a, aum jeh a chu ikihetdoh thei a na. Ikihetdoh thei jeh a chu, kei vang chun kikou le thei ding jong chu kati deh pon na. Hiche ho chu, ibolkhel aum jeh a chu, ibolkhel a kona chu, ase apha chu hoicham ipi ham apha ipi ham ase chu. Ei dinga, apha lampa, ase lampa chu kihung hetkhen theina chu ahung um in na. Ibolkhel ho a kona chun, hijeh chun, past a kisihna chu um in, chuho a kona chu na, Nengchan asei banga chu, chuho a kona chu thil ase le pha chu kihung hekhen ahi jeh chun step lahna joh in akinei in na, pha kasa e, khoh kasa deh poi e. Nge hi. Ken jong, masang hinkho a chu ima jouse kabol phai adih soh kei katina hilou in, ikhelna, ahiloule, ikhel nom ho chu um maithei ahi, ahinla, i past langa chu, dwell sanga chu, imasang ding joh a, ipi bol a pha ham ti joh, kivetna ding joh a chu, poimo kasa in na, ipi kikhel hih jongle khoh kasa e. Nge, chu chu hin eima gel gel hi bou in na. Mo a chu mihem hina a chu, ipi ham phat pamai isa ikou le nom aum kha jiji a chu, mipi ho jouse hetthei dan nangho lunggel chu min ahet nom ding hin chi a chu kidong ahi in na. Hinge, ilolsamna ahilou a le isuhkhel a kona chu mihem chu kithoudoh ahin. Hitia lolhinna hi abon a jung kei a chi a jong le chun nikhat le chun kikhel lha thotho ahin na. Khonunga ikhel lha sanga chu masanga chu ikhel lha masatna, ihung khel lha pana itho pa vang koima in eiphah jou lou hi jeng in o. Ti chu tilkhouna toh kahin sei nom ahi in. Tua bana kahin doh nom kit chu ahi a le. Nachennau, naumnau hi mun chom chom ahi in na, kho khat veng khat vang chu nahi lou ahi in. Mun chom chom a hung kondoh nahi jeh uvin, mihem hi iumna in jong apoh hin, tekah banga nang chu Nengcha chu aumna mun khat na chu ipi ipi thu le la soh ji am, ipi ti mi kimangcha am ti chu ama a achom hi ding, nanga achom hi ding, nanga achom hi ding ahin. Ahile chu jouse a kona chu iti nangho nahung kitilkhou uva na. Hitia hi nangho le nangho nahung ham kibol uva lolhinna hi nahin muto u ham ti jong mi tampi ahet nom ding ahin jeh chu tulai simlai chapang ti vanga chu mun chom, mun chom a mi abang chu thinglhang langa um, mi abang chu phai sunga um ahi vanga chu, akihambolna chu athakhat na hile chu lolhinna chu mun khat na akona chu kibang thotho ahi in na. Chutoh kisai a chu naumnau mun chu ipi ti ham ahilou le mihem ipi ti hingam mi, kitilkhouna hat nam ahilou le, kimu nemna hat ham ti ho jong chu hin sei uvin lang, aban le ipi ti nahung nangho le nangho nahung kitilkhou uva, hichan a hi pan nahin lah uva, lolhinna nahin mu thei uvem ti chu mipi ho jouse het thei dinga naga sei thei diu. Kei kachenna chu ahile Motbung ahin. Motbung a khu school jong tampi aumin na. Kakaina thei ding dinmun tampi jong aumin. Nursery a pat class 9 akeh khat gei chu ETS school a kana kai ahin na. Ahin, insung genthei ana kihi jeh a chun, Saparmeina, Gamnom Saparmeina, Eklavya kana tina a chun, free a kai theina ding dinmun opportunity kahin mun. Kaga che in interview ho katouvin ahile, vangphatpi in kahung pachan tan na. Hiche a kona chun, Motbung khopi a hun atamjon kana um ji tapon. College kahung kai jong chun Motbung a college ho ana um lou jeh a chu, Damdei langa kana kai kit ahin. Damdei college a um e, Presidency College a um e na. Ahivanga, Presidency College a chu atamjo correspondent a bol ho bou ji chu atamjo. Ahivang kei correspondent a kana deilou. Phatecha college regular tah a kai ding, tengle oja ho toh phatecha close relationship nei ding khu kadei na. Aban teng loi le gol te ho toh good relationship nei ding kadei. Chujeh chun Damdei langa jong kana kai kit in. School a um, Motbung a um sese jong khu very competitive na, very competitive e. Abang khat chu anop jong um nante, ahivanga phat khat tengle khun ahung sangdoh jap jin na. Phat khat kit tengle ahung nem kit jin, chu chu ups and down hita e na. Aban kit le school lampang ga kikoidoh kit hen lang le, Motbung khu tutah hin vangset umtah in drug addicts, aban le jungolvei ti ho hi ahung tam tan na, khangdong ho hi ahung vaitham cheh cheh pan tauvin na. Ahivanga, Pathen lungset jal in hitabang angol kiti jongle, amahon ading ding kihet lou tah jeh uva chun a, angol tabanga kisim jeng ahitan. Amaho tabang ahi, kahi lou theina dinga chu pan nasatah a lekha sim lampanga kala ahi. Nge kipa um e, Ngaichong. Kei hi Pi Molding Village na, Leimakhong a kona kahi in na, high school chu keiho khoa chun kakai pon, Leimakhong a Omega English High School a kana kai in na. Hiche a chun, high school kasim sunga chun, loi le gol kikah a chun competitive mind chu um in na, keiho, kaloi kagol kikah uva chu keiho jong chu kahung kiteh to peh jiuvin na. Asangpen chu kum jong chu aum in ahivangin phat seh chun kichu jou pon kiteh teh hi jeh chun na. Competitive mind jong chu um in school le school kikah a jong chu competitive aum thouvin na. Chule secondary hi Leimakhong a jong chun kasim deh deh kit pon, Damdei Christian College a secondary kahin sim in chule college jong chu chulai mun a chun kahin sim den den e. Nge kipa um e. Kei hi Churachandpur a Tuibong kom ti ding hi jingin Elsimol Village a um kahi in, lekha simna lama sei din Churachandpur khu population tam loi jong ahitai na, Manipur a dinga. Mi ho hi ijat ham khat chu sitna chu um um jing jongle mi khangdong ho jong hi ijat ham khat hi self conscious mama thei tan. Lekha simna langa hi competition jong asan toh dungjuiyin, coaching center ahilou le library ti ho hi muna tamtah a kihong so so tan. Chua kona hi mi ho umdan hi ivet le na, eima ho jong kigeldoh theina ahilou le, eima kitilkhou theina, lekha lam hen lang ipi lam hi jongle pan di dan ho akimudoh thei e. Nge kipa um in. Na umnau chu mun chom chom cheh ahi vangin, ajou a kaseina point chu chu ahi in na. Mun chom chom cheh a um nahi vang uvin, naham kibol uvin, nahung khom uvin, hilai hin nahung tou khom uvin, komu kiti le na. Akona mun chu, hinge makhu a na imu chu ahilou le makhu a ipi nahung hi diu ham chu kisei thei lou ahi na. Milen hung hi phat jongle, na kisuhto mai thei u kisei thei lou. Ahivang tua nahung lolhin uva, step masapen ti taute na, lolhin a step masapen ahitan, chua hi, lai hin hung kisuhkhom u hi, nangho ham kibol ji ahin, mun chom chom nahi vang uvin tua na umnau mun thakhat nei ti point a chu ajou a kahin sei chu ahitan na, kipa um mama jingin, tua bana kahin doh nom kit chu ahile, mun dang gam dang thu sei da taute, eiho chenna Manipur gamsung sei utin na, adeh a eiho Manipur chenna gamsunga, eimi society ho umna sunga hin school, college tampi ahung um pan pan tan, education system hi neokhat ga focus leu hen. Education system hi nangho gel dan a hoi nasa am na, tuchan a dinga hi phanam, ahilou le chun. Hinge hiche hi pha kasa poi, hiche hi ahoi jep poi, hiche vang hi kikhel jep jep le phante ti lunggel nanei vang le feel free na. Hoi no, ima kiphatlam nanei lou na lunggel chu gasei uvin. Mipi ho jouse adeh a, eiho society sunga oja inei ho hihen lang, simlai chapang ho hijongle, nu le pa te ho hijongle, mipi ho jouse hetthei dinga nagasei thei diu ham? Eiho Manipur education system hi gavet dingin aphathou nai na. Ahivangin eiho tribal mi lah a hin lhasam kasa nalai na. Adeh a government school, UJB kiti ho, dangdang ho khu, ipi ti ham, necessary care akila ji pon na. Tekah banga chapang sum le pai pe jou lou ho bou khun ajon in na. Achuti ahilouva ahile, amaho tabang chu, ipi tai, sum le pai pe thei lou ahilou le, amimo jep jep bou kisol tabang bang ahitah jeh chun na. Oja hon jong phaten care ala ji pon na. Oja jong hoi hoi apha pha akilheng ji pon. Akilhen tah ahi jongle, eiho tribal mi ho, thinglhang mi ho hin opportunity hi imu mama jiu ahi, ahivanga hin akidonse ji pon na. Aban kit le, education system langa hi, tua hi digital age ta chu. Digital age ahina chunga chu, chapang hi lekha sim, mo sim pai, mo sim mai mai a simsah ding hilou, visual a jong hithei, ahilou le verbal a jong hithei na, dei dei a jong chu hisah thei ahin, ahivanga digital age ahi ta dungjuia chu ipi ti ham, chapang ho jong hi themjilna lampanga hi, computer kiti ho, computer, textbook hihen lang, typing lang hihen lang, ipi lampang hijongle, visual class ho tabang hijongle khun kinei le phante kati in na. Aban le, private college, private school ho hi aphathou ji na na. Government school atamjo alhangpi a gasei ding ahin, sum muna ding mai mai in bou oja hi akiselect ji in na. Ahilouva le, adeh deh a Manipur hi very corrupted ahitai na. I feel it myself na. Very corrupted ahitai. Hiche jeh a chu, hiche corruption hi abei theina dinga hi ipi tabanga panlah diu ngai ham na. Ahilouva ahile, government school hi government in eisot u ahitah jeh a chu, hiche eitosot nau hi pan, opportunity in kilah u hitin na. Government college a hihen lang government school a hijongle, oja apang ta sunsun khu regular tah in chapang ho phaten kaihui thei u hen lang hile na. Hiche ho ilah uva khantouna hin polut thei inte kati. Kipa um e. Education system langpang ati teng le eiho, ichennau Manipur a, adeh a eiho thinglhang gam sunga hin, tua hin khantouna lam hi imanol lheh jing tauvin na, education system langpang hin, school ho jong akhangtou cheh cheh jing in na, competitive, aki competitive thei tan, pha kasa lheh in, chule mipi ho jong, nu le pa ten jong na, hiche education system lang hi khantou ta dungjui hin amahon jong hetthemna hi ahin nei deu deu tauvin na, tua kaga mu dungjui a chun na. Amaho jong chu, education system competitive, school khat le school khat jong hung ki competitive phat na chun, school a adeh a gate ka adol a chun, school khat na chu, amaho class sunga jong chu competitive mind chu chapang hon jong ahin nei phat na chun, lou thei louva nu le pa te, anei lou ho jong nu le pa te lungsunga jong aum in na. Hijeh chun, eiho education system hi tu ding hin pha kasa in. Ahivangin, langkhat na school ho vang chu ase e, aphamo e kati nom pon na, apha thei soh kei in, ahivangin, mipi ho, akai chapang ho ahin, nu le pa te ahethem lou jong um ji in na, ahethem lou ho jong hin ahethem theina diu hin, kitilkhou to leu hen na. Ahe hon, ahelou ho chu seipeh u hen lang, kitilkhou to hen lang, kiseipeh to hen lang hile, amahon jong ahethem lou hon jong hetthemna ahin nei uva, ahin nei teng leu chun chapang ho jong chun, nu le pa ten ahin hethem teng leu, chaten jong ahin hethem teng leu chun, education system langpang hi, akhantou ta dungjuia chu khantouna chu um be cheh cheh inte tin kagel e. Kipa um e, Chonghoi. Kei gel dan in, eiho gam a education system themjilna langpang hi ahoi in akhangtou jing e kati ngam e. Nge, kipa um in. Nasei u chu ahi soh kei, ahoimo ahipoi, hoi soh kei ahi na. Iti tu an tekah bang ga kisei le, education system hi khangtou hen lang hoi cheh, hoi cheh jong le, asim ho chun atah lou le chun kan dih lou ahi na. Tulai khang akikhel tan, masang khang toh abang tapon, kho le chen, hin dan, chen dan ho, gamsung ho akhangtou cheh cheh in ahivangin mihem ho hi akhesuh cheh cheh in na. Lunglutna lou dinga ahilou le gasei dinga chu neh le chah don phalou lou ho in alunglut tauvin lekha sim lang adonse tapouvin ajeh chu ima jouse hi spoon feeding ahitan na tulai. Acha nu le pa in jong achate khat, iti sei ding ham, lekha asim nomna dinga chu nehthei ham khat toh adoi ta chu, phone ham khat toh adoi ta le alungthim u chu se ta na. Amina nu le pa mu a lekha asim a, asim banga um a, asunga imacha hetna neilou mi tampi um mo ahipoi. Nangho sei chu ahoi mama jengin, kipa um lheh jengin. Ahile hin, tua kahin doh nom kit chu ahile, simlai chapang nana hi lai uva chu tuin jong, oja jong na um tauvin na, coaching la jong na um tauvin, na makho chu a bright mama jengin. Hijongle tua rank list a hung jaona diuva lekha nana sim lai uva chu na, mihem hina jal a chu genthei ni um intin, kipa ni um intin, lungnop mo ni um intin na, mihem hina chu ups and downs nato teitei diu ahi. Ahile chu hi nahin to phat leu iti overcome nabol jiuva, iti nakimaitopi jiu ham chu, mipi ho jouse hetthei dinga naga sei thei diu ham. Mihem hina, weakness chu kinei soh kei in na. Ibol khel hilou le, itoh khel ni jong um in aban teng le, mihem hina a chu ihin lel ni, ilosap ni jong aum soh kei in na. Hiche jeh a chu kei hin, kalosap ni ho phat teng le khun, chu ho seh seh, kalosap ni hihen lang, kakipa ni hihen lang, kalolhin ni hijong le na, amasa penpen a Pathen kathangvah jin. Aban le kalolhin na ho, kalosapna ho sese in jong, Pathen koma kana tao jin na. Kachan chunga hin nei lunglhai sah in na. Hiche kachan chunga kalunglhai jou louva ahile, kamakho hin, kamakho hi thim ding ahi na. Ajeh chu kalosapna ho bou seh seh, kagel gel jing ding, ama, aban step la jeh dan kahet lou ding ahi na. Hijeh chun Pathen koma panpina kathum kit jin. Chuban le, kalolhinna hihen lang, kalosapna hijong le, ka inkote koma ima jouse ka share jin na. Kalolhinna a jong ka inkoten eitilkhou cheh cheh kit jiuvin na, eikipapi khom cheh cheh kit jiuvin. Kalosapna a um kit na hijong le, ka oja ho hihen lang, ka inkote hijong le hin na. Losapna kiti hi, hilou le, lunglhai louna ni hihen lang, ikipa lou ni na hijong le, ima jouse hi, problem hi nikhat na ding bou ahi na. Tuni kho a ding bou ahi, lungboi lou ding ahi. Ima kho a hung lhung ding pa joh ahi, focus bol kit ding, aban teng le, kalolhinna ho, kalolhin louna ho jouse jong hi amahon eitilkhou kit jiuvin na. Eitilkhouna ho jal uva hi hung thoudoh a, hung dingdoh jou kit ji kahi. Kipa um e. Ngaicham. Mihem hinkho a chu, ikipa ni, ilhaset ni, ilolhin ni, ilosap ni chu um ding mong ahi in na. Hijeh chun, keima jong lolhinna kamu teng le chun, lolhinna chu imu teng le chun, ei jong kipah in, nu le pa te jong kipah in tin, isopi u le nao jong kipah in tin, ilhangsung jong kipah in tin, ikhosung jong kipah ding ahi in, losapna imu teng le chun, koi jouse chu, losapna chu koimachan, nangin jong nadeilou, ken jong kadeilou, mi jousen losapna chu kideilou ahi in na. Ahivangin, hiche losapna ho, ahilou le, hahsatna ho ahung lhun teng le chun na. Hiche losapna hi ipi ti um ham tile, losapna a kona hi lunglhah dai ding hilouvin na. Lunglhah dai ding hilouvin, losapna a kona hi lolhinna chu ipi ti i um a ahile chun, lolhinna chu kihung mu thei ham ti chu, lolhinna a kona chun losapna ding kalbi joh chu akimu ji in na. Hijeh chun, hiche na dinga chun eima hin, ilunggel hi phatseh hin, thil chu ase ito kom in, apha ito kom in, se ito kom teng, eima le eima jong, self motivate jong hi akikibol jou ji pon, ilungin igel ji vangin ajou ji pon ahin, hinla, atamjo ahin kanu koma hin, kalungnopmo ni hen lang, kalosap ni hen lang, ipi hijongle kanu koma kasei ji in na. Kanu hin, ima jouse hin, kalolhinna hen lang, kalosapna hijongle, kachunga thil hung lhung jouse chu, ka situation jouse chu kanu koma kasei a ahile kanu hin ahethem ji in. Kanu hin, hicheho chu iti face ham, hicheho a kona chu iti overcome bol ding ham ti chu kanu hin, atamjo hin kanu hin eitilkhou ji in, chule kaloi kagol, kaloi kapai in jong eingailu ji in na. Ihinkho a hin, adih hin, inchen genthei hahsate a ding hin, lunglhai lou ni, kipa lou nikho hi atam nom ji in. thil ijakai kachunga hung lhung ji ho jouse hi kanu hin lungneona la lou ding na, abana, itobanga hinkho iman a, iti i um ahile, hiche ho chu phat khat le hung mang intin, hiche ho chu lungnatpi a hinkho lunggel genthei tah hi umlou ding ahi ti hin eitilkhou jingin. Kanu hi thohhat kasa mama in, thil ijakai jouse hi ama hin, kachunga hung lhung jouse hi aman ahesoh kei in, kakipah ni jongle ahe in, kalhaset ni jongle ama koma kasei jin. Aman eitilkhou jingin, ei support jingin kalunggel jouse aman kanu hin aphalampi a joh chun kamasang hinkho ding joh chu eivetpi jin, mihem hina chun lhahsamna kinei ji tengle chun, ei le ei jong chu, atamjoh chun iti kakilungletsah got ji vanga chun kalunglen jou ji pon. Kanu hin, kanu jal a hin, ahivangin chu jouse chu, lunglhah daina neilouva, mabana joh pan hal a la a, hiche insunga kipalouna, lhasetna ima, ithil ahung lhung ji ho hi, khonunga kipana ding joh in kinepna chu na. Kei gel dan hi, keima overcome dan hin sei leng na. Ihinkhoa hi hahsatna ahiloule lunglhah daina, lhasetna ho hi um jing ahi na. Kei chung bou a um ahipon, mi jousen jong atu cheh ahin. Chi chu asetna lang ahiloule lunggel setna langa kipeh sanga chu mi jouse tu cheh ahile, min jong ei khat, ipi ti ham, chai kona ahung doh thei a ahile, kei jong kahung doh thei ding ahi ti lunggel kakipe ji. Henge kipa umin achung cheh uvin atum pen chi chunga hin kipa thu kahin sei in na. Henge mihem hina a chu lunglet ikipeh got vanga chu ijo lou ni kom aum jin. Ahile chua chu, kipapi umna dan a ibola kakipa ding ham kati a le chun mi abang chu, nopda umlou a, lampi na aphalou hi hena sasa a kisa se jong mi um mo poi, hijongle nangho chu jouse chung chu na hoitah na ham kibol uva, nu le pa ngailutna nahet uva, Pathen natahsan uva, nabol diu, natoh diu, nakihet uva, nache jing pau chu Pathen jong lunglhai mama ding ahi na. Leiset a nanei u nu, Pathen a nanei u nanu napa te ho jong nachung cheh uva kipa mama ding ahin. Tuin achaina dingin khat kahin doh nomin. Simlai chapang ho hi tulai khanga hi ivet nai le hin, lekha sim maimai, amina sim mi atam tan na. Jou seilou beh a chu, ichena jouse a chu, henge lekha them lunglut tah sim chu mi khat mi ni bou um hitan som lah a chu. Ahile hin, chia hita ahung khan, ahung khantou leu hin, higher studies, class 11 a pat a subject ki choose pan ahitan, arts a che ding ham, commerce a kiche ding ham, science a che ding ham ti hi, aki choose kha ho dinga vang chu lolhinna ahin na. Aki choose khel ho dinga vang chu ahile chun hinkho a setna ahi jengin, vangsetna ahi jengin. Ajeh chu i line khat, i thanopna khat chepi lou a, i loi ham khat thanop jeh a kijui jing ti khat umin na. Chutoh kisai a hi, mipi ho jouse het thei ding adih a, simlai chapang ho jouse het thei dinga na, nanghon chi hi hin sei hoitah in hin seipeh leu chun kipa um inte. Amasapen a kasei nom pen tah chu ahi ahile, tulai khanga dinga hi, tulai khanga hin adeh in, khangthah te ho hi atahbeh in, ading ding akigel pouvin na. Ading ding kigel lou khop in, hiti chun nu le pa thu jong ngai talou, oja thu jong ngai talou, ti chun, anop nop in hinkho mang uvin na. Neh lou, neh phalou, don phalou, ima jouse hi atep kha soh kei tauvin. Chuti tah bou, chi bou chu hitalou va, tahsa lampang a hin jong na, amaho le amaho hi akisuse jiuvin na. Hiche jeh a chu, amasapen a thupi pen tah a kaseipeh nom chu ahile, nu le pa hi um, nu le pa chunga jong kingam ahi na, amasapen a hi. Nu le pa hin itobanga hi kachate kahil a ahile, athu ka, hilou ahile, kathu angai thei ding ham na. Nu le pa hin ipi lampanga hi kapui a, jep thei hi a jong kajep ma, hil thei, seitho a, phat thei hi a jongle, iti lampanga kahil ding ham ti pa jong hi amahon well conscious hi ngai u na. Ajeh chu nu le pa achate ahin dan, akhan dan hethem lou mi jong tama tam ta chu. Achi bouseh hilouva tu tadi a dinga, oja hina a kiha face pen tah jong chu ahi ahile, nu le pa te ho hin, imacha achate akhohsah lou hi kimu a kimu chu. Nu le pa te ho hi akikhohsah lou dan dan chu ipi ti tam ti ahile, oja keiho hin chapang ho aphatna ding uva iti kahil jongle, ei te ka banga, na kitohsah hen lang alhu hi, ahilou le atahsa u hi physical langa hi exercise kipe hen lang, ahilou va hita lampang a hin competition kibolsah hen lang hile pha di ham ti a kagel jing u chu, kagel vang uva chu iti ham khat na katohsah uva hile, na toh jong chu aphalou uma, apha jong uma chu ahivanga ojan chapang ho chu ipi dinga ase langa kipui nom dem na. Oja chun a student chu aphat ding chu adei a adei mama jing chu, achimala a chun na katohsah ji teng leu nu le pa bang kha aphun jiuvin na. Kachate hi ipi dinga school a na tohsah u ham, natong dinga kahin sol ham tia asei jong um ji chu. Hiche ho tabang vang hi nu le pa khutna kingam mong mong ahi na ti kihedoh chu. Aban kit na chu nu le pa te hon hitabang thu asei thei tah jeh uva chu iti chapang hon keiho eija diu ham na. Keiho eija thei talou chu. Iti kasei vang uva chu, iti kahil got vang uva chu pha thei lou ta chu. Hiche chu nu le pa te ho khutna kingamna amasa pen. Ani channa a chu oja ho ahi na. Oja ho hin itabang a hi student ho hin hinkho man uvam. Nu le pa te ho toh itabang relationship nei na uvam. Na ahilou le study hi itabang a ape uvam. Thupi tah ape uvam hilou le kai mai mai a kai hi uvam. Lekha lunglut mi hinam hi lunglut lou hi ham. Ahilou le alhu kichem gang ho na. Ahilou le fast learner ham, slow learner ham ti jong chu hetthem kit ngai na. Chapang ho chu ahina dungjui a hi teacher in jong kivesui ahi na. Vetsuina kol ni, lhingsetna kivesui ding ahi. Hiche chu kaga seinom pi pen tah ahi. Hi kipa um e. Ngaichong. Simlai chapang ho a line ti deu ahi in na. Keima ga geldoh le hin simlai chapang ho hin na, class 10 ho ahin chai uva hin amahon 11, 12 a ho science, arts um ahitan na. Chua ho keima ga geldoh le chun, amahon jong athanopna lampi amahon athanopna langpang joh uva hin chi u hen lang na. Mi sei mana chu, min chi chu hoi, chi chu bol in, chi chu ti mana chu hilouvin na. Eiman talent jat chom chom kinei hin khat thanopna chu, ama chu arts langa lunglut mi hi ahile chun, min science chu ahoi ati mana chu science a chi ahile chun, ama a career chu se thei ahi in na. Hijeh a chu, mi sei man mana hilouva, eima self conscious, eima le eima chu kitahsan a na, eiman i lunglutna langpa, eiman i deisahna pa, i thanopna langpa a joh chun kichi to hen, kichi to jing hen lang hile, i career jong chu hoi intin, chuting le ei dinga chu lolhinna jong chu um intin, achi khel ho ahilou le, ahethem lou ho na. Hoilang line a a talent kihethem lou, kei ka thanopna ipi ham ti kihet lou jong chu nu le pa ten jong ahethem, chate chu athanopna ahelou ho jong chu nu le pa ten jong ahet thei, a oja hon jong ahet thei ahi in na. Chi chu ahet thei lou uva, amahon ahet lou uva hijongle, ama chu athanopna chu ipi ham na holdoh a, ama lunglutna lam chu ipi ham ti chu holdoh a, ama lunglutna lam a joh chu pui a hile, chapang chu lolhinna chu, chapang ho, simlai chapang ho adinga lolhinna chu um thei ahi tin ka gel e. Kipa um e, Chonghoi. Kei gel dan in, nu le pa te ho hi angai mama in na, simlai chapang khat hinkho semdohna dinga hin, oja te ho chu alou thei lou a ngai ahitai. Hinla nu le pa hi achate ho bang chu ina aumpi a, school che phat na ache a, hung phat na ahung a, chuting le 10 ho ahin chai uva, 11, 12 abana line chom ahitai na, high school ho toh hung kibang lou ahitan. Che phat ho a hi, eima chun, chate chun ipi adei ham na, abol nom lang, athanopna lang ho chu, jong chu ahi na in, ahinla, aman jong ajo jo ding hinam ti ho ve a na. Parents ho ahi in, oja ho ahi in, a guide thei thei na, u le u te ho ki guide sah a, kipuisah ding kati. Hinge, ahi mama in, chung chung in kipa thu kahin sei in, chi chung ahi jong hin. Ajeh chu, chapang khat chun, ama chun, ama le ama in, athepna na, ahatna, ahat louna chu akihet ngai ahi. Chuchu simlai chapang khat kihi ta a, ineo a pat na inu le pa in sum senga lekha hin simsah a, chipi a chu kihet lou a le ipi kana ham kati nom in na. Hinge, inu le pa jong chun eiseipeh nante, oja ho jong chun eiseipeh nante, hijongle eima satah in kihet masat le chuchu pha ahin, nangho jong, mi jouse a ding, adeh a simlai chapang ho a ding example hoitah nahiuvin na. Kihoulimna chu anom mama jengin, abul a pat na hin kihoulimna achaina gei chu hin phatauvin, nangho jong jouse jong kipa thu kahin seiyin, tua eiho Laichipinthei Talk Show a guest um ho jouse hi memento kipe ji ahin na, min sponsor bol hin, chuchu khatvei hin sim doh in kating, aban le kan pe ding ahi o. Chipinthei Kuki Talk Show guest ho a ding ahin, presented by Pu Khailun Khongsai, producer Impact TV Kuki Channel. Memento sponsored by Lieutenant Colonel Paolenthang Khongsai and family, K Vengno, Mantripukhri, Imphal, Manipur. Chi ga kipass to le. Kipa um lheh jingin Pu Paolenthang Khongsai le insung mite chungin jong kipa thu kahin seiyin, hitobang nangin jong sum le pai senga, eiho Kuki Channel a Chipinthei Talk Show a guest ahung kalsong ho jouse, gift hitia memento present nahin bol na chunga na chungin kipa thu kahin seiyin, aban le Hintui te in jong hitobanga pan nahin la uva, chulai a Chipinthei Talk Show kihoulimna a guest ho ahin, anchor ho hijongle dangnouna dinga tui nahin podoh jal uvin, na chungin kipa thu kahin seiyin, na mabana Pathen in phatthei naboh jing hon tahen. Chuchu ahin, chuteng le nangho in jong chomlam lam tah in na, kipa thu hin seiuvin lang, chuchu achaina hung hi ding tai o. Khat khat na. Amasapen a Pu Paolenthang le insung mite chunga kipa thu kahin seiyin. Abana Hintui eipete, Hintui company a kona, kadangnouna diuva, tui neihin pe, neihin podoh peh jal uvin jong kipa thu kasei jin. Aban le Impact TV te chunga, hiche lai talk show a jao thei dinga nangho hetna kachan jal in jong kipa thu kasei jin. Abul pat le achaina a dingin, achaina kei geiya, chulai talk show a, lolhing tah a kachai thei hi Pathen phatthei kachan jal ahi tia kipa thu kahin sei. Amasapen in, Impact TV, Kuki Channel, Chipinthei Talk Show, chulai muna ahin kou uva na, che Impact TV te na chung uva kipa thu kaseiyin, chule anina in, Pu Paolenthang le insung mite, chi memento hoitah a sponsor nahin bolpeh jal uvin na chung uva kipa thu kaseiyin, chule, kihoulimna sunga dangnouna dinga Hintui ten jong dangnouna dinga tui hin peh jeh uvin jong amaho chunga kakipah in, naboncha chung uva kipa thu kahin phongin, Pathen in nabonchauvin, namapui jing tauhen lang, phattheina nape jing uhen, kakipah e. Ken jong amasan Impact TV chunga hitobang platform pha eipeu, kipa thu sangtah kahin seiyin, chule memento a sponsor peh u Pu Paolenthang le a insung mite chunga jong kipa thu kasei e. Chuteng le chulai talk show sunga don ding tui eihin sponsor peh u Hintui te chunga jong kipa thu kasei e. Hinge, keiho jong kakipah mama jing uvin, nangho jong namaban hinkho uva Pathen in phatthei naboh jing tauhen lang, vangphatna, damtheina, chuteng le lolhinna in namapui jing tauhen ti chu kahin seinom ahi o. Tuni kihoulimna chu anom mama jingin, naote jong Pathen in phatthei boh cheh hen lang, muntina um sopi u le nao loi le pai ho jouse, nangho ngailutna jal a Chipinthei Talk Show hi machal jing ahi jeh in lungset tah in, naumna cheh uva pan hinla jing uvin lang, kisupport to jing ute ti chu achaina a kahin seinom ahin, naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin, nabonchauvin mangpha.